Hola chicos, bueno, esta va a ser un video de Avatar World. Por primera vez en mi ciudad hubo, ¿cómo se llama? Hubo calor, entonces acá están los niños en el patio. Vamos a jugar. A ver, hija. No, pero no le explote por nada malo, pues. Me puse nervioso, pues. Pero la flaquita no me gusta porque la última flaquita que tuve de 2 a 2. Mira, la niña mayor se va a subir acá, al tobogán. Segundo ella va a coger, ahora. Usted va a coger ella ahora mismo. ¿Estás loco? Esto va a ser mi reina. Porque él fue como el que más fue con literatura. Pues nunca le había mirado. El último. Vamos a ver si... Bueno, ahí están. Ella se va a poner un traje de baño para meterse en la alberca grande. Yo mientras me sigo comiendo la maruchita del video, chicos. Ok. Vean. Vamos a quitarle los zapatitos a la niña. Le quitamos los aretes, los zapatitos y las calcetitas. Listo. Y bueno, en lo que ya está allá, ¿Eres fuerte?